Welcome everybody מ'האלט צום שי ג סעיף ז' אדער אזוי ווי בנציון זאגט זיין. יא, so מ'האלט דא אזוי, מ'האלט דא בעצם אין מיטן בונה מיט סותר בעיקר ביי כלים, ס'הייסט די שאלה איז געווען בנין וסתירה בכלים, נעכטן האט ארום גערעדט אסאך זאכן וואס איז זייער זייער למעשה. האט מען געהאט געזאגט א זאך וואס איז נארמאל ארויף און אראפ, דאס איז געווען די עיקר וואס מען האט צוגעענדיגט דארט, וואס דאס פון דארט קומט ארויס גאר אסאך היתרים, אז אסאך א זאך וואס דו בויסט, דו מאכסט לייגסט ארויף און דו לייגסט אראפ אייביג, ווי למשל א א soda bottle cover, וואס מענטשן מאכן זייער זייער tight, האט מען געזאגט ווען דו מאכסט עס tight איז געהעריג בונה, אבער אויב די אויב ס'איז א זאך וואס דו לייגסט ארויף לייגסט אראפ לייגסט ארויף לייגסט אראפ אזוי ווי די רב האלט, איז עס נארמאל ווייל ווען אפילו ווען דו לייגסט ארויף לייגסט נישט אראפ. so מ'האט געהאט אסאך זאכן וואס איז נפקא so דאס איז אויך א שאלה, so one at a time, maybe maybe if we אונז יאגן אן צום סוף, ס'איז די גיי יא איך ווייס נישט היינט, איך האב מורא היינט we're not gonna finish, ס'איז בעצם די דא צוויי חלקים, ס'איז אדער אנפאנג שין י ד, וואס we have to touch שין י ד טרעט, אדער אין סי' ו' אין שין י ד, so ס'דא אפאר חלקים, וואס שאלה פון barrels, וויפיל געט ער, די barrels איז דא אפאר שאלות, צו די מאכסט די שאלה צו די מאכסט א כלי ווען די עפענסט עס אויף, ווייל די רייסט אראפ די די ring פון די top, שאלה צו די צו עס ווערט א כלי, שאלה אפשר צו די אונטערשטע זאך ווערט א כלי, ס'דא א שאלה אויך פון חותך במידה, שניידסט אויף א פונקטליכע חשבון, ס'איז נאך א שאלות. דאס איז די שאלה. שאלה צו ס'איז דא בונה, שאלה צו ס'איז דא סותר, שאלה חותך במידה. so די אלע שאלות גייט בעזרת השם טאקע זיין דא אין די נעקסטע סימן. Okay? So אבער דא יעצט רעדט מען פון זאכן לייגסט ארויף לייגסט אראפ, און איין זאך איז זייער זייער וויכטיג, I think because somebody the people don't know, ס'דא אסאך זאכן וואס קומט ארויס פון דעם, אזוי האט מען שוין נעכטן גערעדט, אבער ס'דא א זאך וואס מ'קען צולייגן היינט, נאך איין זאך וואס מ'האט נישט גערעדט איז Legos, okay? Legos און די אלע מיני זאכן, Playmobil, magnet tiles, די אלע זאכן, די אלע זאכן גייט אויך מיט א ענליכע היתר, אז אפילו ווען דו בויסט, און לכאורה ווערט עפעס דא, right? און אפילו let's say Lego, וואס Lego אסאך פון זיי ווערן גאנץ tight, לכאורה איז דא תקיעה, אדער הידוק, אדער די מידל דרגה אזוי ווי מ'האט נעכטן גערעדט, אבער אפילו אזוי איז עס מותר. פארוואס איז עס מותר? ווייל ס'איז נאר א כלי, right? ס'איז נישט קיין בנין, בויסט נישט קיין וואנט, so ווייל ס'איז נאר א בנין בכלי איז עס לזמן, מאכסט אויף מאכסט צו, מאכסט אויף מאכסט צו איז נישט קיין פראבלעם. Okay, אבער דאס איז נאר נוגע פאר נארמאל Legos, די big ones for sure, די נארמאל size אויכעט, Playmobil קען זיין ס'איז אביסל ערגער. ס'הייסט ס'איז דא Playmobilס, א מענטש קומט אויף שבת צו א צווייטן, ער ברענגט א ריזן box, ער שיקט מיט Playmobil, יא, sometimes א person געט אזא מתנה. און וואס טוט יענער? ער בויט א airplane, און ס'בלייבט אזוי לעולם ועד. דאס איז א פראבלעם, ס'איז געהעריגע בונה בכלי, בנין בכלי, בנין בכלי איז א פראבלעם, אויב ס'בלייבט אויף אייביג איז עס אסור, מ'טאר עס נישט טון. קען זיין ס'הייסט אפשר נקב בפטיש, קען זיין ס'הייסט בונה, קען זיין ביידע, whatever, מ'האט שוין געשמועסט וועגן דעם, אבער ס'דארף אכטונג געבן, for sure for sure, אויב איינער לייגט אריין די אלע רעדלעך, you know those things מיט cars, די זאכן וואס ער מאכט עס, איז זיכער ס'גייט, ער לייגט עס אריין, ס'בלייבט אויף אייביג, איז געהעריג בונה און מ'טאר עס נישט טון. Okay, איז לאמיר גיין יעצט ווייטער. נאך איין נאך איין נקודה וואס איז נוגע right, וואס פאר מען גייט ווייל מען גייט היינט ענדיגן שוין מיט די הלכות איז, וואס אויב ס'איז דא זאכן וואס ס'איז קענטיג אז ס'איז נישט קיין חלק פון די בנין, let's say מענטש איז דא push pins, יא? ווען דו לייגסט ארויף א צעטל push א לייגסט ארויף מיט א push pin וואס איז דאס? די צעטל דארף ווילסטו זיין א חלק פון די בנין? Right? לכאורה נישט. So, בנין מיט די גאנצע צייט ווען מ'רעדט פון בנין, עס דארף זיין עפעס וואס א מענטש פארשטייט האט א שייכות מיט די בנין. Right? Let's say א, אונז האבן שוין גערעדט וועגן די towel, אבער here then let's say א מענטש הענגט אויף א hook on top פון א פון א פון א טיר, ווייסט וואס אסאך מענטשן האבן hooks, דאס הענגט אויף א טיר, ס'איז נישט קיין חלק פון דיין הויז, right? זאגסט א window shade, יא, א window shade איז חלק פון דיין הויז, ס'איז part פון די בנין. דאס איז נישט קיין part, ס'איז דארט, ס'הענגט, ס'ליגט אויפן בנין, יעדער פארשטייט ס'נישט קיין שייכות. Right? און פארשטייט like אזוי איז יעדע זאך דארף מען אסאך מאל דן זיין. Push pins איז א גרויסע צד אז ס'איז געהעריג מותר. פארוואס? לייג הענגסטו אויף א צעטל, push עס אריין, ס'איז געמאכט צו בלייבן דארט? ניין, ס'איז געמאכט אראפצונעמען. ס'זעט, יעצט אויב ס'איז בנין פון א בנין, פון די בנין פון דיין הויז, איז אפילו א קליינע צייט וואלט געווען א איסור. אבער לכאורה א מענטש האלט עס נישט דארט פאר א לאנגע צייט. מענטש האלט פאר אפאר טעג ביז ער מאכט זיין שמחה און takes it off. Right? People put it on and off all the time sometimes. So, איך מיין א push pin וואס שטעקט זיך ארויס, נישט די אנדערע מינים אפשר בלייבט sometimes לענגער. איז דא א גרויסע צד להקל, לגבי בנין, ס'איז דא יא נאך א זאך וואס מ'דארף מברר זיין איז לגבי שפעטער, בעצם ריש מ, צום סוף גייט מען דן זיין ש מ, I'm sorry מיין צו זאגן, ש מ איז דא א ביאור הלכה דארט וואס מ'גייט רעדן דארט צו ס'איז דא א שאלה פון תופר, צו ס'איז דא דומה דאס תופר א ווייעכע זאך אויף א הארטע זאך צו ס'איז דא תופר, קען עס הייסן אזוי ווי צוגענייט אזוי צוגעבינדן צו אריינגענייט צו די וואנט, could be דאס, דאס דארף מען דן זיין אויף בקיצור אז מ'זאל נישט ווארטן צו לאנג, עס איז פארשטייט זיך דא מחלוקת אויף אסאך זאכן, ביאור הלכה דארט איז מחמיר. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', קורה שנשברה, א beam וואס צוברעכט זיך און ס'פאנגט אן אראפצופאלן, ס'פאנגט זיך אראפצואוועגן, און דער מענטש וויל טון איז, ער וויל אונטערלייגן א בעט אדער any גרויסע זאך כדי צו האלטן די beam זאל נישט מער אראפפאלן, איז די דין איז אזוי, מותר לסמכה באריכות המיטה, מעג איך דארט לייגן די בעט, שהם כלי ואת הכלי, לא כדי שתעלה, נישט מיט די בעט גיי איך ארויף push ן די beam, ואם כן הוה ליה בונה, אלא כדי שלא תרד יותר, איך קען עס לייגן דארט כדי עס זאל נישט אראפ גיין מער, והוא שיהיו רפויים זאל זיין רפוי, זאל נישט זיין tight, דאס הייסט די push נישט tight די בעט צו די beam, ווייל דעמאלטס האסטו איז שיוכל ליטול משם כשירצה, אבל אם מהדקן שם, אויב דו מאכסט עס tight דארט, אסור איז אסור, לאמיר זען די סברה פארוואס. צו ס'איז בונה, צו אפשר מבטל כלי מוכנה, לאמיר זען. זאגט די הייליגע סעיף קטן מ ט, שהם כלי, ואם אינו כלי, רק עץ בעלמא, אויב ס'נישט קיין כלי נאר א סתם א האלץ, ער נעמט סתם א האלץ, כגון מקל, אף פי שמוכן הוא, לטלטלם, אפילו לאמיר זאגן ער האט עס צוגעגרייט פארדעם, ער וויל דאס נוצן ממילא וועט נישט זיין קיין מוקצה, מכל מקום אסור לסמוך תחת הקורה, טאר עס נישט לייגן אונטער די קורה, דדומה לבונה, כך כתב המגן אברהם, אבל אלי רבה תוס' שבת חולקין עליו, ומתירים בכל דבר ששם כלי עליו, לענין טלטול, כיוון שעושה רק כדי שלא תרד יותר. ועיין פרי מגדים. די אלי' רבה האלט אז אפילו סתם א שטעקן קענסטו אונטערלייגן כדי עס זאל נישט מער אראפפאלן. אם מהדקן איז געשטאנען דא אויב ער מאכט עס tight איז א פראבלעם, הטעם, דמבטל כלי מהיכנו, שאין יכול שוב ליטלו משם בשבת, ער קען שוין נישט נעמען פון דארט יעצט ווען ס'איז tight ווייל ס'ליגט ממש אויף דעם מבטל כלי מהיכנו, ואם אינו תחוב וחוזק כל כך, שרי איז עס יא מותר. שוין let's try to go אביסל fast די next few סעיפים. זאגט די הייליגע ח. ספסל שנשמט אחד מרגליו. בעצם א ענדליכע דין האט מען שוין געהאט געזען אין שין ח. א מענטש האט א באנק, וואס דארט האט מען גערעדט לגבי מוקצה, דא רעדט מען לגבי די בונה part. א מענטש האט א ספסל וואס איז א באנק וואס איז ארויסגעפאלן פון דעם איין פיס. שנשמט אחד מרגליו, אסור להחזירו למקומו, ער טאר נישט צוריקלייגן די פיס אין די right place. פארוואס? וויבאלד יא. אדער אפילו לייגסט עס ווייעך האב איך מורא עס מאכן tight, עס אריינהאקן, ולהניח אותו צד השמוט אויף ספסל אחר, האסט א צובראכענע, דו ווילסט לייגן די צד וואס ס'פעלט אויף א צווייטע באנק אזוי וועט זיך האלטן, איז יש מי שמחמיר לאוסרו, אז ס'דא וואס אסר'ן, ועיין לעיל סימן שין ח, אזוי זאגט די רמ א, וואס דארט פסק'נט די רמ א, דארט נעמט ער אן טאקע לאסור, אז ס'איז אסור, ווייל כ'האב מורא אז די באנוצט דיך אזוי מיט דעם גייט זיין א פראבלעם עס אריינלייגן. להחזיר למקומו ואפילו לעשות רפוי, אפילו מאכסט עס נישט tight, מאכסט רפוי איז אסור, פארוואס גזירה שמא יתקע ביתד כדי לחזקו עס אריינלייגן דארט א שרויף צו מאכן שטארק, יש מי שמחמיר, ס'איז דא וואס זענען מחמיר אויף דאס אפילו צו לייגן די באנק אויף א צווייטע באנק אפילו בטלטול אסור לדידי, לויט זיי איז אסור צו מאכן טלטול, והכל מטעם גזירה, דילמא אתי להנוח הרגל בתוכו לתקוע, כ'האב מורא עס אריינלייגן די פיס, מאכן tight, דאס הייסט אפילו לייגסט נישט יעצט אריין די פיס, לייגסט נאר אויף א צווייטע באנק, האב איך מורא עס אריינלייגן די פיס און עס מאכן tight, כ'הייס אפ צו רמ א לעיל. ס ש ח, סעיף ט ו ז, בהגה כי יש מי שמחמיר אז מ'דארף מחמיר זיין. ועיין שם משנה ברורה ביאור הלכה כל פרטי דין זה, אלע פרטי דין אין דעם. ועיין לעיל, סימן ש ח. היינו, דשם מבואר, דאם ישב עלי כבר פעם אחד, אויב איז שוין געזיצן אויף דעם איינמאל בעוד יום, כשהיה סמוך על סמוך על ספסל אחר, עס האסט דאך שוין באנוצט אזא מין וועג, איז מותר גם בשבת סמוך על ספסל אחר ולא חיישינן דשמא יתקע, פארוואס? וויבאלד ס'איז שוין געווען אויף א צווייטע באנק, פשט האסט דאך שוין געוויזן אז אזוי קען מען עס נוצן און דו fix ט עס נישט. מען האט דארט געזען אויך אנדערע סברות אז אויב די זאך איז צובראכן קענסטו עס נישט fix ן, אדער דו האסט נישט קיין tools צו fix ן, אזעלכע זאכן איז אויך דא היתרים, ווייל דעמאלטס קענסטו עס נישט fix ן, נישט דא קיין חשש. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', התוקע עץ בעץ, או שתקע במסמר, בין שתקע בעץ עצמו, עד שנתאחר הרי זה תולדת בונה. א מענטש האקט אריין צוויי זאכן איינס צום צווייטן, דאס הייסט ער נעמט צוויי שטיקלעך האלץ און ער האקט עס אריין, אדער ער לייגט אריין, ער connect צוויי זאכן דורך א screw, איז די דין איז אז דאס הייסט תולדות בונה און ס'איז אסור, מ'טאר עס נישט טון, בעץ עצמו, בין בבנין בין בכלי, סיי אין די וואנט און סיי אין א כלי אליין, וכן התוקע עץ העץ בתוך הקרדום, ער לייגט אריין די הענטל פון די עץ. אין די קרדום אין די האק. או שתקע יתד בתוך הבית יד של הקרדום כדי להדקו זאל בלייבן דארט שטארק. וכן המפרק עץ תקוע חייב משום סותר. אויב ביסט מפרק, נעמסט ארויס אזא זאך, ביסטו עובר אויף סותר, ווייל ווען ס'איז דא בונה איז דא סותר. איז חייב משום סותר, והוא שהתכוון לתקן רמב"ם, דארף אז ער האט אינזין מתקן צו זיין, דער רמב"ם מיינט צו זאגן אז דא א רמב"ם, די שיטת הרמב"ם איז אז סותר ביסטו נאר עובר נאר על מנת לבנות אז ס'ווערט בעסער, דאס הייסט אז איינער צוברעכט זאכן הייסט א מקלקל, right? So מקלקל אייביג איז סאך גרינגער, ווייל דו טוסט נישט עפעס אויף, מלאכת מחשבת עושה תורה, גייט מען מערטשעם זען אסאך מאל אין די קומענדיגע פאר סימנים, אז מען וויל דארף האבן א מחשבה פאר די ריכטיגע מלאכה, דו מאכסט קאליע מאכסטו עס ווערט עס אייביג סאך גרינגער, אפשר דרבנן, אבער עס איז נישט קיין עכטע זאך, פארוואס סותר? סותר איז נאר ווען ס'איז סותר על מנת נדבות, למשל א מענטש ווארפט צאם א הויז, ער איז סותר א הויז ווייל ער וויל אויפן פלאץ בויען סאך שענער אדער בעסערס, איז זאגט ער דא דארף זיין על מנת שיתקן, אזוי זאל זיין על מנת לבנות עפעס בעסערס במקומו. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י', דאס קען זיין אפאר קליינע זאכן נוגע maybe. חצר שנתקלקל בימי גשמים, א חצר, א מענטש האט א חצר, א פלאץ, שנתקלקל בימי גשמים ס'פארט דארט אסאך רעגן, איז יכול לזרות בו תבן, ולא יחשב כמוסיף על בנין. So ס'דא אסאך מענטשן, ס'ווערט זייער זאמד, זייער בלאטיג, so וואס טוען זיי? ער לייגט תבן, right, hay, אויף די ערד, כדי אזוי זאל מען נישט זיין אזוי איז בלאטעדיג, זיי walk ן אויף דעם, איז דא א שאלה, וואס איז די פראבלעם? דו לייגסט צו צו די ערד, הייסט א בונה! יא, ס'דא מענטשן וואס וואלטן נישט גע'חלומ'ט אין זייער חלום אז עס איז א פראבלעם, אויף דעם זאגט ער יא, טאקע ס'איז נישט קיין פראבלעם, און מ'גייט זען פארוואס, און ס'קען זיין היינט וועט זיין ערגער, לאמיר זען, לא חשוב כמוסיף על בנין, ובלבד שישנה, ער זאל מאכן אביסל אנדערש, שלא יזרה, ער זאל נישט אראפווארפן, לא בסל, נישט מיט א basket, ולא בקופה, נישט מיט א box, אלא בשולי קופה. שיהפכנה ויבא התבן על שוליה, דהיינו על ידי שינוי אבל ביד אסור. So לאמיר זאגן דאס איז זיין box. אנשטאט אריינלייגן אין די box און ער נעמט עס ארויס און ער ווארפט עס אראפ, דארף ער אריבערדרייען די box, מאכט א שינוי, לייגט עס דא אויפן bottom, און נאכדעם אזוי ווארפט ער מער און מער און מער און מער אזוי אראפ. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ער טוט עפעס א weird way, אדער ער שאקלט עס אראפ פון דעם, אבער נישט מיט די הענט קענסט נישט גיין נארמאל לייגן. אלס וואס וואס דארף מען מאכן א שינוי? אז אן אינטערסאנטע וועג, פשט, א אינטערסאנטע איסור. וואס איז די איסור? די איסור איז עובדא דחול. ס'זעהט אויס ווי דו מאכסט וואכענדיגע זאך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ה, ולא חשוב כמוסיף משום דלא מבטל ליה התם, די hay וואס דו לייגסט ארויף איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דו ביסט נישט מבטל, פארוואס? דחזי לבהמה למאכל בהמה או לטיט, אבל דא מבטל ליה התם כמו טיט וחול וצרורות, די אלע מיני זאכן אסור וואס די משום אש וגומא דו מאכסט גראד די floor, דאס הייסט בונה. So stop for a second, למעשה ווי קומט וואס איז דער דין מיט אונז? א מענטש לייגט hay און ער גייט עס נישט געבן פאר זיין בהמה ווייל ער האט נישט, עס איז נישט געמאכט פאר טיט אויך נישט, וואלט אפשר געווען א פראבלעם ווייל ער איז יא מבטל דארט, so ווענדט זיך למעשה וואס ער האט, אויב ער האט chickens אזוי ווי ר' אהרן אדער אזוי ווי ר' משה, איך ווייס נישט ווער, און זיי האבן די אלע זאכן, then they're אנדערש. זיי זענען אנדערש, דאס איז no question. יא. דווקא הכא שבא לתקן החצר אסור, דדמי לבנין, אבל בנין אחר, כמו שנוהגין לפזר חול בבוקר בבית כדי לכסות את הרוק, אסאך מענטשן האבן אמאל אין צופרי מ'האט אנהייבן פון hay, אדער מענטשן האבן געשפיגן פארדעם, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, ס'איז געווען מ'האט צוגעלייגט זאמד עפר צו באדעקן אלע שפייעכץ פון נעכטן אדער פון די morning אפשר, איך ווייס נישט וואס, שרי, פארוואס? דהא שרי לכסות הרוק באפר כמו שכתוב في סוף סימן שין י, כיוון שאינו מכוון לבנין ער האט נישט אינזין צו מאכן פון דעם א בנין, אבל ביד אסור משום דהיא עובדא דחול, ווייל דהיינו הוא דשרי אם יש בו צורך הרבה ככל מיני שבות דשבות, אז מיט א גוי מעג מען. יא? שוין, יעצט וואס איז די שאלה, וואס קען זיין נוגע פאר אונז אויכעט? קודם כל let's say א פאל ווי let's say א מענטש האט מורא טאקע מ'עט פאלן, יא? איז יא, ס'איז אויב אויב ס'איז אויב איז נישט מבטל דארט, דעמאלטס וואלט מען געמעגט דורך א גוי מאכן די שבות די שבות. שאלה אויך וואס איז נוגע לגבי snow, שניי, שניי איז בעצם א ענליכע שאלה, וואס איז די דין מיט שניי? שניי איז א פראבלעם? so ס'איז דא צוויי צו לייגן let's say זאלץ, so איז דאס דומה צו דעם? לכאורה ווערט עס נישט, לכאורה קיינער, מען נעמט עס נישט צוזאם, right? אבער די ווארט איז נישט דארט איך בוי, איך וויל מאכן בעסער דער ערד, איך וויל קענען סך הכל צולאזן די שניי. So לכאורה דאס איז נישט קיין פראבלעם פון די פראבלעם וואס איז דא אז ס'איז דומה צו בויען. וואס מ'קען דן זיין איז צו ס'איז דא א שאלה פון עובדא דחול. So מיט א גוי קענסטו זיכער, that's for sure, ווייל עובדא דחול, אויב ס'איז א צורך מ'וועט זיך אויסגליטשן איז א גוי קען מען זיכער. און אפילו מיט א איד איז די שאלה צו ס'הייסט דומה צו דאס עובדא דחול צו נישט. קען זיין ס' melt די שניי אויך, ניין? אה, so melt שאלה melt די שניי איז שאלה וואס איז די איסור. So בעצם מ'וועט לערנען נאך שין כ'. אויב ס'איז א סכנה איז דא אסאך, למעשה למעשה איז דא אסאך וואס לאזן. לגבי צולאזן איז דא א שאלה צו, ווייל מ'טאר עס נישט צולאזן ממש מיט די הענט. די שאלה צו מ'קען עס זען גלייך אדער נישט, אזא מין זאך. און לגבי מוקצה, האט מען געהאט דעמאלט, האט מען געהאט אמאל גערעדט שבת וועגן דעם, און געזאגט אז די, אז ס'איז דא וואס טענה'ן, די מענטשן, איך האב עס געהערט פון די מענטש וואס מאכט עס, האט ער געטענה'ט, איינער פון די distributors, אז ס'איז געהעריג, מ'קען עס עסן דאס אלעס וואס מ'פארקויפט, יא, אזוי האט ער געטענה'ט. It's not as healthy, it's not as good, but it's נישט. פארוואס איז ער בעסער זאגסטו? קען maybe he might be די גוי'אישע קאמפאני, I don't know. Okay. א', so לאמיר גיין אביסל, נאר just to start, okay? You ready? אדער, okay. זאגט די הייליגע מחבר, שין י ד ומה עשינו משום בנין וסתירה בשבת ובו י א י ב סעיפים. So, cans און די אלע זאכן אויפמאכן דאס בעצם קומט פון דא, אבער we're not gonna be able to שמועס עס אויס, only start. בנין וסתירה האט מען שוין אויסגעשמועסט, אז ס'איז נישטא קיין בנין וסתירה בכלי, אבער מען האט געהאט געזאגט אז ס'איז נישט אזוי פשוט, אויב דו מאכסט א כלי פון אנהייב, מאכסט א נייע זאך אינגאנצן, אדער צוברעכסט א כלי אינגאנצן, אז ס'איז געווען עפעס און יעצט איז געווארן אויס, דעמאלטס ביסטו יא עובר, אזוי נעמען אונז אן. בעצם אלעס איז מחלוקת פארשטייט זיך, און אזוי גייט מען אן אזוי שטייט דא. אין בנין וסתירה בכלים, והני מילי שאינו בנין ממש, כגון חבית שאינה מחזקת ארבעים סאה, ער לייגט אריין אזא ווארט דא. די זאך איז אזוי, אז אויב ס'איז פערציג סאה, ס'איז בערך twenty thousand square inches, איך ווייס נישט פונקט וויאזוי צו מאכן די חשבון, but קיצור, א גרעסער, אזא מין, אזא בימה, sometimes, א גרעסערע בימה, let's say, אין אסאך פלעצער, וואס קען האלטן, ס'דארף זיין שלושה אמה שלושה אמה ברום שלושה אמה, בקיצור דריי אויף דריי, בקיצור, דריי אמות, סאיז א few feet, אסאך מאל א בימה, קען א גרויסן בימה קען זיין אזא מין גרויסע זאך, א עמוד, has to be very big, האט א גרא א גרויסע שאפע, די אלע זאכן איז זייער גרויס, עס גייט שוין אריין א שאלה פון אוהל, ממילא דאס איז בנין, עס הייסט אזוי ווי א קליינע בנין, א קליינע הויזעלע, so ממילא איז עס ערגער אפילו גייט עס אריין בנין, נישט אין די, נישט אין כלים. So דא רעדט ער פון אז עס איז נישט אזוי גרויס ווי דעם, כאילו, let's put that on the side for now. דעמאלטס איז די דין איז אויב א חבית שנשברה ודיבק שבריה בזפת, א חבית מ'האט צוהאקט און מ'האט עס צוריק געלייגט, צוריק connected מיט מיט ליים, so ס'איז נישט קיין גוטע נארמאלע כלי, איז יכול לשברה ליקח מה שבתוכה. Okay, און דאס אין די גמרא הייסט מסטקא. So קען זיין ווען מ'רעדט פון פון כלים, פון אלע מיני זאכן גייט מען רעדן פון מסטקא a lot of times. Remember, וואס איז דאס מסטקא? א צופליקטע כלי וואס מ'האט צוהאקט, מ'האט צוריק געלייגט מיט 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 זפת, מיט ליים. יכול לשברה ליקח מה שבתוכה, מעג איך עס צוברעכן און ארויסנעמען וואס איז inside, ובלבד שלא יכוון לנקבה נקב יפה, מאך נישט קיין שיינע לאך, שיהיה לה לפתח, דאם כן הוה ליה מתקן מנא, אויב דו מאכסט א שיינע לאך, דאס הייסט מתקן געווען מנא. שוין, די אויספיר וועט מען רעדן next time, לאמיר לערנען כאטש איין איין משנה ברורה, סעיף קטן א', שאינו בנין ממש, אבל בנין גמור איז סתירה גמורה שייך גם בכלים, דכן דווקא דיבוק שבריה בזפת יכול לשברה, די איינס איז סתירה גמורה איז נישט קיין נארמאלע סתירה, אבל אם היתה שלימה, הוה סתירה גמורה, ואסור אפילו בכלי קטן. כזו אחרונה לקמן בסעיף י, דהיינו חבית קטנה של מרקחת, פון א מרקחת איז א pharmacy, so די מ'פלעגט האבן אזעלכע קליינע, האסט אמאל געזען א פאס וואס האלט וויין? ס'איז דא העלצעלעך און דאן איז דא rings around און around וואס האלט עס, right? So זיי האבן געהאט אזא קליינע פאס וואס איז געמאכט, מ'האט אריינגעלייגט אין דעם זאכן פון די פון די pharmacy, איז אסור להסיר החשיקין שקודם רייפען this rings, כדי ליקח מה שבתוכה, דלא דומה לחבית שמדבקת שבריה בזפת, דהתם דרכו מתחילה לעשות כן. די וועג וויאזוי מ'האט עס געמאכט איז געווען, ס'הייסט דו זאגסט מיך א פאס פון שטיקלעך מעג איך צוברעכן און ארויסנעמען וואס איז דא inside פארוואס? ווייל ס'איז א צופליקטע צוהאקטע זאך. זאגט ער דאס איז נאר ווען איך מאך עס נישט לכתחילה אזוי, אבער די רייפע מאכט מען לכתחילה אזוי והוי כלי שלימה. אך על ידי עיני הידי בוודאי יש להתקין המון סעיף ז' דארף מען ווארטן ביז דארט, ובקשה על ידי חבלים ועל ישראל יש להתיר. שוין, דא וועט מען שוין גיין שפעטער דעמאלטס next time, בעזרת השם יתברך. Maybe דאס חשיקה, maybe it's also be one day נוגע, maybe he is gonna make honey אין אזא מין זאך, I don't know. Okay. א גרויסן גרויסן שכוח, thank you.